Tripura hasi gnangi tabu nujak tongmani ingkha jane bodolno ragnani bagi tei biskni 2023 Bidhan Sabha chongmaino nahari bodolni adongro kokpilai tongo oba haikino mangpile kasai phajiauka 52 Chandipur Assembly ni singi bill BCO khobjak dosram parawo geta triple ni kokpirmung pilakha kami wo thanglaye DWF Central Vice President Radharani Debormani tudulmung bai tei bini logyo phaimanjak phaikya Unakoti District DWF President Resmi Deborma akosong Sini ada no sini. Raja. No hara hamza raja no. Hamza go. Ike raja no hamza kai. Jung raja no sini hamza mana punung nanang nai kaka. Jung taklai joto no hamza matong nai. Buskang ni masuk Februari masuk taisir Bidhan Sabha putungo. Kan ini mungkin je sagari. Ani mung Rajendra Deborma. Mubo parawo. Moka dosram para hindago. Oje nino jaga ongo nong parawo. Buba gran ni je kokpina ni je tini phaimani no nong busuk joro tei bede hake matong khas ke je saikhanar gadi. Ang belana khatong thokjak kha ta malai jeni Maharashtra no khai tung hamjago. Tamba bini barala tai yoknan tin jaga kuroi. Song 70 72 বছর বিবে সাতক জাগি tongo. Jeni yoknan lama malya. Ga tabuk tini Maharashtra phaimani baguba tung khatong thokmani mankha tung yogi manai ni jeni grata tipalen mahakai. Ini khawa thokmani tongo. Nang agi rogo asuk bosor ngbi pheka buino budi phaimani yagolo. Nang tag last pothewo nang tabu asuk bosor boyos ni porewo buba grana hamjangmani karon tamo. hamjamani karon hangkai tamo hamba jini agebo 184 jona raja tokhlai thangka thangmani yagolo chung bini 84 jona ni natin putin tai amol manjakha abone bagu tabu kaibai sa chini tamsika bini mo podo kisur phaiman bagu balai bono khawa khobe ma lamsogo tamu malai chini raja haina haite wasa bini hani bagu kifli phaika chungno tujulna nei abone bagu chini podo kisur no pefle hamme maya faro te bini dirgo ayu manibo hamari mani tongkhong ni pansogo mong ebake buskangni 2023 ni chongmarino nahare nogo thangi bubagrani kokthene pirlai mane abo tini bot hayo ebake bo constituency klai kebo Hambai media person rokno chini obo hangkai Bayano Chandipur Bidhan Sabha chung tini singri bil BCO dur khlai tonglayo prai obo hangkai dosram para chung tini dosram para ses khlaiga obono paithak tabo chung kisa salaye oroni jani janogo kaglainai khana haina haichini pura o bisino dur camping program khlailaisine tini je norok khlai mane dur betar tingolani abake buskang chongmarini je bubagrana koplai khlaini hani norok je sacrifice je offer lemani abo public roni react bahai mangha kahamno respect man khachu public rok puraino bubagrano hamjago public rok already tabuk jotono sibaika chung bubagra sara bachiya kubangma party no naikha CPM no naikha CPM thangmani yagolo IPFT BJP jut sarkar phaika 2018 o प्रतिशुति रिखा बरंनो kubangma kaisa phanon kurikha bongni प्रतिशुति रि mani nargoi malia boro gore susason obobo kurikha smartphone obobo kurikha beti purao beti bachao obobo kurikha kunu kaisa phano kusi kuri tau phano je chungro ge phema jara tui thai protiti borongni nogo point khai jak tuini tau phano tui mania boro obni bagai dukhu nangbaika bubagra sara chungtai o hawo bachi malia hanai jotono khaki philai khafirok baijak borok bubagra no kaisa no sinisiwo angbu wanchugo chini Tripura raijo bubagra saisungno leader kaham ungsiwo chuno phiongna bagoi jotono oba haino wanchuglai jak angedor tin nogo thangi je lukuruni nok naikha ba borongni response mangkha kaham mangkha ke BJP rok to je haste hapang tongnai borok to saitongo gore susason eba wana chinta krike tongoi tongo abnu tile bahai kokpir namosu amnu te ang kokpir